Tini 15 Oktober pasal o salo phung asiri siri kasa pati mung belai khana kirima singsa pati uithangka kokto mangkha khoroksa tibra sata khok behek bosana to boi khumulong nisime Agartala phaitane ajom saporona auto phai dadak sidak thutari phaima bai o tibra sata khok jong belai khana sago dokhuma laijak tabuk borona jibi sak naino ko tobima phaikya sung kokto mau saiman kha o auto driver belai khana chwak kefek chwak nangjak khine sung saiman kha tei o tibra sata khok jong no o bukhok jong borok sabo borok boroni sung kaham ke sajok manliya tamni bagai borok belai khana sago dokhuma jakni bagai sung borona jibi sak naino ko tobima phaikya phaidi sung mangpili rokno kisa naileyana